Тымныы кыһын ааһан, сандал сааспыт тиийэн кэллэ. Сааһы араас норуоттар көрсөр үтүө үгэстээхтэр. Бүгүн технология уруогар биһиги ол үгэстэн биирдэстэрин көрүөхпүт. Соломоттон оҥоһуллубут куукуланы билигин араас сабынан оҥоруохтарын сөп эбит. Биһиэхэ наада буолар баайыы саптар, кыптыый, халыҥ тэтэрээт уонна тесьмалар. Тэтэрээппитигэр саппытын эрийэбит, Бу биһиэхэ үрдүгэ буолуоҕа. Эрийэбит, онтон сэрэнэн кыптыый ылабыт уонна биир өттүттэн кырыйабыт. Бу кырыйдыбыт, аны синньигэс сабынан үөһээ оройун баайан кэбиһэбит. Бу ортотунан баайыллар сытар. Төбөтүн эмиэ атын араас дьүһүннээх тесьманан баайыахха сөп. Тэтэрээппитин туора тутан эмиэ эрийдибит уонна кырыйабыт. Бу биһиэхэ илиитэ буолуоҕа, ол иһин кини кылгас, икки өттүн кырыйабыт уонна эмиэ баайабыт. Билигин илии буолар саппытын ити иһигэр уктубут. Аны кинини баайан кэбиһэбит. Бу биһиэхэ иһэ буолла. Икки аҥы хайытан баайдахпытына, бу көрөрбүт курдук уол. Онтон бииригэр ити кыыс оҥоруохха эмиэ сөп эбит. Нуучча норуотугар бу үгэс үүнүүлээх дьыл буоллун диэн бэйэ-бэйэлэригэр маннык оҥорон бэлэхтэһэллэр.